Көтү каникулдар тамамлауына бер аҙнала үтеп китте. Хәҙер инде уҡыусылар тулыһынса уҡыуға сумды. Икенсе сирек нисек башланып китте икән? Әйҙәгеҙ бергәләп беләйек. Сәләм, һине икенсе сирек нисек башланып китте? Яҡшы, күп билдәләр алдым. Икенсе сирек бик яҡшы башланды. Мин 5 алдым, 4 алдым. Икенсе сирегем минең яҡшы башланды. Мин яҡшы һәм әҙерәк насар оценкалар алдым. Икенсе сирек бик яҡшы башланып китте. Мин 4-кә 5-кә уҡыным. Күп итеп 5-ләр алдым. Минең икенсе сирегем бик һәйбәт башланды. 5-тәргә генә 4-тәр бар әлбиттә. Әммә мин икенсе сиректе тик 5-ле билдәһенә бөтөргә хыялланам. Әлегә яҡшы, әле артабан белмәйем. Һәйбәт, миңә ныҡ уҡырға оҡшай. Афариндар, ҡалай тырыштар икән, минең кеүек. 5-кә генә, 4-кә генә уҡыйҙар. Ә 5-легә уҡыр өсөн нимә эшләргә кәрәк? Уҡытыусыларҙы тыңларға, һәйбәт егәште һәйбәт итеп эшләргә, Тырышырға һәм уҡытыусыны тыңларға и ныҡ яҡшы уҡырға. Уҡырға, уҡытыусыны тыңларға, әсә атайларҙы һорарға, нисек быны эшләргә, нисек быны эшләргә. 5-легә генә уҡыр өсөн беҙгә күберәк китап уҡыр кәрәк, уҡытыусыларҙы дәресте тыңларға кәрәк. 5-легә уҡыр өсөн кәрәк өйгә эште эшләргә, уҡытыусыларҙы тыңларға, яҡшы темаларҙы белергә. Күп итеп китап уҡыр кәрәк. Китап уҡырға ул иң мөһиме. Уҡытыусыларҙы яҡшы тыңларға кәрәк. Һәйбәт итеп темаларҙы аңларға, тыңларға, уҡытыусыны өйгәшеңдә эшләп йөрөргә. Һиңә күберәк мәктәпкә йөрөп уҡырға оҡшаймы, йәки дистанционно? Мин уйлайым, дистанционно һәйбәтерәк, унда, легчерәк. Мәктәпкә йөрөү миңә оҡшай. Миңә мәктәпкә йөрөүе оҡшай, сөнки мәктәптә беҙ уҡытыусыларҙы күрәбеҙ, дуҫтар менән һөйләшәбеҙ, шулай итеп. Дистанционно һине булай, ныҡ әрләмәйҙәр. Видеокамеранан әллә нимә була инде. Бында насар оценка алһаң, һинең бында ныҡ итеп әрләйҙәр инде. Миңә мәктәпкә йөрөп уҡырға нығыраҡ оҡшай. Мәктәпкә йөрөй, сөнки мәктәптә дуҫтар менән аралашаң, унда бигерәк тә ҡыҙығыраҡ. Бына шулай, дуҫтарыбыҙҙың икенсе сиреге бик яҡшы ғына башланып киткән. Артабанда шулай ғына булһын. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙҙең уҡыуҙар нисек башланып китте? Ниндәй билдәләр алаһығыҙ? Ошо хаҡта ла беҙгә яҙып ебәрә алаһығыҙ. Артур Рамазанов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.